Au cementèri. Bonjorn, Madama Verdier, que fasetz aquí? Oh, qu'es tu, mon pitit Frederic. Sei venguda veire mon paubre òme, coma tota la setmana. E tu? Sei vengut netiar. Lo monde se'n dotan pas, mas i a totjorn quauqua ren de far dins un cementèri. Quò fai combien de temps qu'es mòrt vòstre òme? Quò vai far 8 ans, lo 26 d'aost. Me rapèle. Era enquera au collègi, mas d'avejar, lo venetz pas veire lo diluns? Que non pas. Lo dimenc, vau au tè dançant. Laidonc lo diluns sei un pauc lassada e me pause. Vene lo dimars. Entau, ai tot lo temps d'anar au club dau tresesme atge lo dimècres. Mas que fasetz quand venetz? Passatz l'après-mieijorn aquí? Òc. Li parle, au Renat. Li balhe la novèla. Li conte çò que se passa au vilatge, qui es coma qui, qui pòrta la bana, qui es malaude. Li disetz tot? Que non pas, i a de las chausas que son pas sus a far. Li demande son avís tanben. E vos respond? Non, crese pas. Mas quò m'aida per me carcular. Mas vos ai auvida credar tot aura. Semblava pas contenta. Segur que non. E li ai explicat au Renat. A pas interès de tornar començar. Riscariá de zo rencurar. Podriá auvir parlar de chausas que li farián pas plaser. Fau pas dire quò, Madama Verdier. Lo passat es lo passat. De mai, risca pas de tornar començar grand chausa. Lo passat? Qu'èra ièr, mon pitit Frederic. Podèm quitament dire que qu'es lo present. Si zo fa un còp, perqué tornariá pas començar? Li faudrà pas ne'n préner l'abituda. Tot siau, tot siau, Madama Verdier, quò deu pas èstre tan grèu que quò. Ah non, aime pas qu'un se fote de iu. Z'auriá jamai fach de son vivent. A pas de rason de començar aura qu'es mòrt. Si que non, risca de n'aprener de las que li faràn pas plaser au Renat. Lo tè dançant, li voliá pas anar. Ai degut esperar que fuguèsse funta. Après, i aviá lo temps dau dòu. Mas aura, vau tot li dire au Renat, e crese bien que quò vai li dostar l'enveja de tornar començar. Anem, Madama Verdier, fau pas dire entau de las chausas, qu'es pas l'endrech. Fau preservar la memòria dau mòrt. As rason, mon pitit Frederic. Mas tu, d'avejar, venes tanben lo dimècres per t'ocupar dau cementèri. Qu'es Mossur lo maire que m'a comandat de venir aüei. Deviá aver causa ancian, çò disset, rapòrt a las eleccions d'aièr. E vos, coma se fai que setz pas venguda lo dimècres coma d'avejar? Qu'es rapòrt a las eleccions d'aièr. Ah bon? Sei 'nada votar, coma totjorn, a 4 oras e demia, 'vans d'anar au tè dançant. Que s'es passat? Quò deviá pas èstre tròp plasent. Segur. Quand ai signat, figura-te que i aviá lo nom de mon òme e sa signatura en fàcia. Qu'es pas de creire. E òc, e qu'es per quò qu'èra pas contenta. Te rendes compte? Es vengut votar e es quitament pas passat a la maison.